네, 네, 안녕하세요. 크라우마스터 정동문입니다. Herkese merhaba, ben Chrome Master Chon Dong-mun. 네, 오랜만에 이렇게 줌으로 이렇게 강의하는 것 같아요. 한 석 달 됐죠? Uzun zaman sonra size eğitim veriyor gibi hissediyorum. Birkaç ay oldu herhalde. 네, 지금 뭐, 튀르키예도 지금 여름이죠? 예, 한국도 이제 여름인 것 같아요. 예, 예. Evet. Artık Türkiye'ye de Kore'ye de yaz geldi. 네, 저도, 지난주 주말에, 한국에서 이제 속리산에서 1박 2일 세미나가 있어서, 거기 이렇게 저희 파트너, 한국에 있는 파트너 이렇게 데리고 가서 이렇게 교육받고 왔어요. Geçen haftalarda Kore'de bir bölgede bir gece bir gündüz yani hem seminerlerin bir gece bir de gündüz olduğu bir eğitim vardı. Biz de Koreli partnerlerimizi alıp o tarafa yani o seminere katıldık, eğitim aldık ve geldik. 저도 이제 애터미 사업한 지 12년 됐는데요. 우리 애터미에서 이렇게 모든 시스템을 제공하거든요. 그래서 시스템 참여가 이제 굉장히 중요합니다. 12 yıldır Atomi işini yapıyorum ve yaptığım bu süreçte öğrendiğim en önemli şey ise Atomi'nin sunduğu her sisteme düzenli olarak katılmak gerekiyor. 여러분들, 티리키에서 지금 애터미 사업하고 계시는데요. 우리 애터미의 어떤 그 시스템 참여가 굉장히 중요합니다. k래서 이거는 선택이 아니라 반드시 이렇게 애터미 사업 하시는 분들은 반드시 해야 된다. 이렇게 말씀드리고 싶어요. Atomi işini Türkiye'de yapan ve işini geliştirmeye çalışan sizler için aslında Atomi'nin oluşturduğu her sisteme katılmak bir tercih meselesi değil. Bu işi büyütmeniz için sisteme katılmak olabildiğince bir zorunluluktur. 시스템 참여는 우리가 그전에 이제 학교 다닐 때 학교 가는 거하고 똑같아요. 그래서 학교 가는 게 뭐 이렇게 가도 되고 안 가도 되고 그런 게 아니잖아요. 그래서 Hı. Yani 시스템 sisteme 참여는 Hı. 반드시 해야 된다. Sisteme katılmayı okula gitmekle ay eşdeğer görebilirsiniz. Belli bir yaştaysanız okula canınız istediğinde gider, istemediğinde gitmez gibi bir durum tercih etmezsiniz. Okula gitmek gerekiyorsa gidersiniz. Sisteme katılmak da aynen bu şekilde. Eğer oluşan bir sistem varsa bu sisteme başarılı olmak için kesinlikle girmemiz gerekiyor. 그래서 여러분들께서 이 애터미 시스템에 꼭 참여를 해야 되고요. 이 참여해야 되는 이유는 뭐냐면 우리가 이제 함께하는 사업이기 때문에 참여를 해야 된다고 생각해요. Sisteme katılmanın neden sisteme katılmalıyım diye sorarsanız bizler aslında sistem içerisinde bir oluşturup bir sistem gelir oluşturmamız gerektiğinden dolayı sistemin içerisinde bunu öğrenmeliyiz. 그리고 또 이제 애터미는 타 네트워크 마케팅하고 다르게 이 시스템을 갖다가 회사가 다 제공을 하죠. 그래서 굉장한 이 강점이 있기 때문에 참여를 해야 될 것 같아요. Atomi bir network şirketi ve bu network işini yaparken almanız gereken eğitimlerin olması gerekiyor ve bu eğitimleri Atomi şirketi ücretsiz olarak tüm girişimcilerine sunuyor. 여러분들 지역에서 하는 뭐 지역 세미나 그리고 이스탄불에서 하는 석세스 세미나 뭐 여러 가지 모든 세미나를 갖다가 이제 회사에서 제공을 하는 거죠. Sizlerin bölge şehirlerinde düzenlenen One Day seminerler veya İstanbul'a düzenlenen Success seminerler gibi tüm eğitim sistemlerini şirket sizlere ücretsiz olarak sunuyor. 다른 회사들은 뭐 회사에서 제공하는 게 아니고 거기 이제 성공한 리더가 다 이렇게 운영을 해야 돼요. Diğer network şirketlerinde şirket bizzat olarak böyle bir seminerleri düzenlemiyor. Bu şirkete başlamış normal biri eğer başarılı bir konuma geldiyse bütün semineri kendi üstleniyor. 그런데 이제 애터미는 다 제공을 하기 때문에 우리가 이제 이렇게 애터미에서 제공하는 회사 시스템을 잘 활용해서 내가 꼭 성공에 이제 다가가야 된다고 저는 생각해요. Ama Atomi şirketi başarmanız için gerekli sistemleri ücretsiz olarak oluşturup sizin hiçbir sorumluluğunuz olmadan sadece katılmakla başarılı olabileceğini sağladığından dolayı bizim yapacağımız tek şey sistemin içerisinde yer alarak başarılı olmak. 네, 그리고 이제 다음은요. 이제 우리가 결국 이제 우리 애터미 사업은 이제 유통 사업이거든요. 그래서 내가 먼저 이렇게 소비자를 갖다가 구축을 해야 돼. Ve Atomi bir dağıtım aslında. Dağıtım merkezli bir şey olduğundan dolayı ürünleri ben kullanmaz. Daha sonrasında tüketiciler oluşturabilmek için bu ürünlerin nasıl olduğunu aslında çevremle paylaşmalıyım. 그래서 여러분들께서 이 애터미 사업을 진행하시면서요. 처음부터 이렇게 사업자를 찾지 말고 처음에는 이제 이렇게 소비자를 먼저 구축하는 게 저는 좋다고 생각해요.
Bu yüzden bu işe başlayıp bu işte büyümek isteyen biri için ilk başta bu işe başlar başlamaz onunla beraber çalışabilecek girişimciler bulmak yerine ana amacınız bu ürünleri kullanabilecek tüketiciler oluşturması gerektiğini düşünüyorum. 그래서 여러분들 주변에 있는 분들한테 처음에 이제 에터비를 처음에 이렇게 소개할 때 사업적으로 soge하는 것보다 먼저 이렇게 제품을 갖다가 이렇게 먼저 소개하는 게 더 낫지 않을까 그렇게 생각해요. Yani bu yüzden çevrenizde bulunan kişilere bu işi yaptığınız için Atomi'yi bizzat anlatıp Atomi işini anlatmak yerine o insanlara ürünlerle gitmeni, ilk olarak ürünleri anlatmanın çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. 그래서 내 주변에 있는 분들이 제품을 먼저 써보고 애터미 제품 써보면은 좋다는 걸 느끼거든요. 특히 이제 우리 애터미 화장품 써보면 이렇게 한 달만 써도 피부가 좋아지죠. Ürünleri zaten çevrenizdeki insanlar kullandığında ürünlerin kaliteli olduğunu hissediyorlar. Kozmetik ürünlerini bir ay bile düzenli olarak kullandıklarında ciltlerindeki değişimi görüyorlar. 우리 애터미 화장품 가격도 저렴하잖아요, 그죠? 가격도 저렴하고 그다음에 이제 이 피부가 굉장히 개선되기 때문에 이렇게 이제 써보신 분들이 이거 괜찮다, 이거 갖고 사업하면 사업이 되겠네 이제 이렇게 생각한다는 거죠. Ürünler çok kaliteli ve kalitesine göre çok ucuz fiyatlarda olduklarından dolayı cildi uygulandıklarında da kullandıklarında ciltte etkisi çok büyük olduğundan, ciltteki tüm sorunları iyileştirdiklerinden dolayı kullanan bir tüketici açısından oldukça tatmin edici ürünler. 그래서 여러분들께서 내 주변에 있는 사람들한테 애터미 제품을 갖다가 먼저 권해서 소비자를 먼저 구축하고 그 다음에 이제 사업자로 만들어야 될 것 같아요. Bu yüzden siz çevrenizdeki insanlara ilk olarak atom ürünlerini anlatıp onların atom ürünlerini kullanan bir tüketici olmalarını sağladıktan sonrasında onların arasından bu işi yapabilecek girişimcileri oluşturabilirsiniz. 그분이 이제 제품을 써보고 이제 좋으니까요. 여러분들께서 조금만 이제 그분한테 이렇게 좀 이렇게 다가가서 이렇게 제품 쓰는 방법도 더 설명을 해주고 그런 다음에 이제 차근차근 여러분들께서 이제 애터미 사업이 우리가 왜 해야 되고 애터미 사업이 어떤 사업인지 알려주면서 이제 이렇게 애터미로 초대하시면 돼요. Çevrenizde bulunan insanlarla zaten yakın ilişkileriniz olduğundan dolayı ne gibi sorunu olduğunu, o sorunu anladıktan sonrasında ise ona uyan ürünleri anlatırken, önerirken yavaş yavaş da Atomi'nin ne olduğunu, Atomi işinin nasıl olduğu bilgilerini de ona aktarabilirsiniz. 그래서 소비자를 먼저 만들어야지 결국 이제 내 라인에서 내 그룹에서 이제 매출이 뜬다고 저는 생각해요. 그래서 여러분들께서 항상 이렇게 소비자를 먼저 사업자는 나중에 이걸 명심하시기 바랍니다. İlk olarak tüketici oluşturmalıyım ki bu ürünü kullanan tüketiciler oluştuğunda benim sayfamda da bu ürünleri kullanan tüketicilerden kaynaklı alışveriş puanlarının yükselmesi gerektiğinden dolayı sizlere önerim ilk olarak tüketici oluşturup daha sonrasında o tüketiciler arasından girişimciler oluşturmanız. 그리고 이제 여러분들께서요, 애터미 사업을 갖다가 더 이제 이렇게 크게 내 그룹을 더 크게 만들기 위해서는 여러분들이 이제 이렇게 내 산하에 있는 분들 중에 리더를 갖다가 양성을 해야 돼요. Tabii ki sizler de gruplarınızı büyütüp sizin ekiplerinizin büyümesi ve sizlerle beraber çalışabilecek insanların olabilmesi için aslında liderler oluşturmanız gerekiyor. 그래서 처음에 이제 시작하시는 분들은요, 일단 내 좌측에 한 명, 그 다음에 또 우측에 한 명, 이렇게 양쪽으로 해서 이렇게 한 명 한 명, 이렇게 사업을 잘 할 수 있는 사람을 찾아야 돼요. 찾아서 이제 그분을 갖다가 리더로 이제 만들어줘야 되죠. İlk başlayan biri için yani ilk aşamada olan biri için ise sağında biri, solunda biri gerçekten bu işi yapabilecek kişileri bulduktan sonrasında o kişileri lider olacak şekilde eğitmesi gerekiyor. 어떤 분이 리더인지 알 수 없잖아요. 그런데 이제 리더는 누구냐면요. 굉장히 이렇게 어떤 꿈이 있고 목표가 있고 그다음에 이렇게 이 애터미 사업에 집중하는 사람이 이제 리더라고 생각하시면 돼요. Tabii ki lider olarak hani ben birilerini buldum ama bunlarda lider özelliği var mı? Bunlar lider olabilir mi diye düşündüğünüzde aslında lider olup olmamasındaki o kriterleri sağlayan şey gerçekten hayali olan, tutkulu olan ve bir iş için sıkı çalışan insanlar bulduğunuzda yani böyle özelliklerde sahip insanlar bulduğunuzda bunların lider olma potansiyeli yüksektir. 그리고 이제 애터미 시스템에 이렇게 잘 참여하시는 분이 결국 이제 이렇게 성실하게 애터미 사업 하실 분이거든요. Ve Atomi sistemine düzenli olarak katılan kişi de gerçekten titiz bir şekilde Atomi işini yapacak biridir. 여러분들께서 이제 리더를 만들어야지 여러분들 그룹이 커져요. Sizler de kendi ekiplerinizde liderler oluşturmalısınız ki ancak bu şekilde grubunuz büyüsün. 그리고 여러분들께서 이제 리더라고 생각하는 분이 이제 들어오시면
그분의 한쪽만 하지 말고 여러분들께서 그분의 양쪽을 갖다가 두 라인을 다 도와주셔야 돼요. Sizler de zaten sizlerle beraber çalışabilecek liderler bulduğunuzda o liderin büyümesi için de o liderin ekibine destek olmalısınız. 가끔 가다가 이제 그런 분들이 있거든요. 자기가 리더라고 하면서 자기가 계속 리더의 역할만 해요. 물론 뭐 그것도 좋은 일인데 나만 계속 리더의 역할을 해서는 안 된다고 저는 생각해요. Tabii ki bazı kişiler var ve gerçekten lider özelliklerini çok iyi taşıyan kişiler. Tüm özellikleriyle bir lideri yansıtıyor olabilirler. Sıkı çalışıyor olabilirler ama bunu sadece kendileri yapıyorlar. 내 산하에서, 내 좌우에서 나를 대신할 리더를 갖다가 여러분들이 반드시 양성을 해야 돼요. Sizleri böyle biri olduğunuzda sağ ve sol kolunuzda sizler gibi olan insanları oluşturmalısınız. 네, 그래서 우리 여기 준 아이는 뭐 지금 많은 리더분들이 계시니까요. 그분들 갖다 이렇게 본보기로 하면서 이렇게 여러분들 좌측 두 명, 우측 두 명 이렇게 꼭 리더를 갖다가 이렇게 애터미 사업을 시작해서 6개월 이내에 이렇게 양성을 하기 바랍니다. Bu yüzden şu anda Cun'un ekibi büyük ve Cun'un ekibinde de birçok aslında lider var. Yeni oluşacak liderlerin yani lider olan birinin de kendi grubunu oluşturması için ve bu işe başladıktan sonra 6 ay içerisinde sağında 2 tane solunda 2 tane lider oluşturacağım hedefiyle çalışmasını umuyorum. 여러분들 뭐 다 지금 이렇게 애터미의 비전을 보고 지금 이렇게 사업을 하고 계시잖아요. 그래서 지금 이제 보면 이제 이렇게 거의 뭐 굉장히 많은 분들이 지금 이렇게 들어오셨거든요. 예. 여러분들 뭐 비전을 봤기 때문에 이제 이렇게 들어오시는 건데, 여러분들 진짜 이 애터미 사업은 큰 사업입니다. Tabii ki şu an toplantıya Atomi Vizyonu'nu görmüş, anladık bu işi, Atomi Vizyonu'nu anladıktan sonra bu işe odaklanmış kişiler var ve şu an toplantıda da yüksek bir katılım sayısı var. Burada bilmeniz gereken Atomi gerçekten sizin düşündüğünüzden çok daha büyük bir vizyona sahip bir iş. 애터미 사업이 큰 사업인 이유는 뭐냐면요. 애터미 소득이 이렇게 일시적으로 나오는 게 아니고 이렇게 계속 내가 일을 하지 않아도 계속 들어오는 시스템 소득이기 때문에 이게 대단한 거예요. Atomi'nin aslında böyle büyük bir iş olmasını sağlayan şey ise siz çalıştığınız zaman size para veren değil de belirli bir zaman çalışıp oluşturduğunuz sistemle size para ödemeye devam eden bir sistem olduğundan kaynaklı. 이게 애터미 멤버십이 구축만 되면요. 내가 살아있는 동안 계속 돈이 나오고, 그 다음에 또 내 3대까지 또 상속도 가능하다는 얘기예요. Yani siz Atomi işi içerisinde kendi grubunuzu oluşturduğunuz andan itibaren siz ölene kadar size para kazandırmaya devam edip siz öldükten sonra da sizin çocuklarınıza, torunlarınıza aynı parayı vermeye devam eden bir sistem içeriyor. 그래서 이렇게 어떻게 보면은 나의 인생과 나의 가족의 인생과 모든 걸 바꿀 수 있는 그런 사업이거든요. 그렇기 때문에 여러분들께서 이 사업을 갖다가 이 애터미 사업을 제대로 해야 된다고 저는 생각해요. Yani sizin geleceğinizle beraber sizin çocuklarınızın geleceği ne kadar garanti altına alan bir iş olduğundan dolayı bu işi sizler iyi anlamalı ve titizlikle yapmalısınız. 물론 제가 이런 이야기를 드리면 그럼 뭐 제대로 하는 게 도대체 뭐야? 그거에 대해 설명드릴게요. Tabii ki ben bunu söylediğimde bu işi düzgün yapmak ne? Bunun tanımı tam olarak ne diye sorabilirsiniz. Bunu açıklayacağım. 제대로 하는 건 뭐냐면요. 애터미 시스템, 그러니까 법인에서 진행하는 원데이 세미나, 그다음에 석세스 세미나, 그다음에 이제 우리 라인에서 진행하는 줌 미팅, 이제 이러한 곳에 반드시 참석하는 거죠. Bu düzgün yapmadaki tanımdaki ilk madde ise şirketin düzenlediği Success seminerlere ve One Day seminerlere, aynı şekilde bizim grubumuzun düzenlediği düzenli Zoom toplantılarına katılmak ilk şart. 그리고 전업자이신 분은 여러분들 여러분들 사는 곳에 가까이 있는 센터에 이렇게 거의 매일매일 출근하는 것도 굉장히 이렇게 사업을 잘 하시는 거예요. Ve tam zamanlı olarak ben bu işi yapıyorum. Bu benim ana işim dendiği andan itibaren en yakınınızda bulunan, eğer şehrinizde eğitim varsa eğitim merkezine düzenli olarak gitmek gerekiyor. 그리고 여러분들께서 이렇게 제품을 쓰고 있는 사람, 그리고 사업할 가능성이 있는 사람을 갖다가 매일 5명씩 만나는 거. 이제 그게 사업을 열심히 하는 거예요. Ve sizlerin günde atom ürünlerini kullanan, bu işi yapabilecek potansiyel taşıyan beşer kişiyle her gün görüşmeniz gerekiyor. Bu aslında atom işini düzgün yapmak demek. 그리고 이제 매출로는요, 어떤 직급으로는 여러분들의 애터미 사업을 시작했으면
3개월에서 6개월 안에, 3개월부터 6개월 안에 여러분들께서 첫 직급 세일즈 마스터를 반드시 도전하고 완성을 하셔야 돼요. Ve tabii ki bunu sayısala vurduğumuzda, rakamsal olarak düşündüğümüzde de sizler bu işe başladıktan 3 ay ile 6 ay içerisinde Sales Master, yani Atomi'nin ilk kariyer olan Sales Master'lığa terfi etmelisiniz. 여러분들께서 애터미 사업을 시작한 지 1년 되셨다. 그러면 지금 반드시 이렇게 세일즈 마스터를 유지하는 사람이 돼야 된다는 얘기예요. Tabii ben bu işe başlayalı bir yıl oldu dediğiniz durumda ise tabii ki yani mutlaka Sales Master'lığı korumalısınız sürekli. 전 세계에서 가장 핫하고 이렇게 사업이 잘 될 수 있는 공간이 저는 이렇게 튀르키예 지역이라고 저는 생각해요. Ben aslında dünyanın düşündüğümüzde her pazarın, her iş pazarının ilerleyebileceği ve bu işin gerçekten iyi bir coğrafyada yapılabileceği bir ülke olsaydı eğer bunu Türkiye olarak düşünürdüm. 그래서 여러분들께서 이렇게 시스템에 참여하고 그리고 여러분들께서 매일매일 이렇게 나가서 이렇게 소비자를 구축하고 또 사업하는 사람을 관리하고 그리고 여러분들께서 이렇게 세일즈 마스터를 유지하는 사람, 이제 그런 사람이 애터미 사업을 잘하는 사람이에요. Bu yüzden sizler bu işi yapmaya karar verdiğinizde sisteme katılıp daha sonrasında sahaya çıkıp Atomi ürünlerini kullanan tüketiciler oluştururken aynı anda bu işi yapmak isteyen girişimcileri yönettiğiniz ve bunları yaparken de arka planda meydan okuyarak Sales Master'dan itibaren diğer kariyerlere gittiğiniz durumda bu işi düzgün yapan biri olarak adlandırılırsınız. 이렇게 내가 모범적인 이런 내가 사업하는 내 모습을 보여주면 내 파트너가 내 산하에 있는 분이 그걸 갖다가 그대로 이제 복제해서 내 그룹은 더 커지게 되죠. Ben iş yaptığım görüntüyü, nasıl çalıştığımın görüntüsünü insanlara gösterdiğimde sizin alt ekibinizde bulunan partnerleriniz de sizi kopyalarlar. 자, 그래서 여러분들께서 이렇게 사업을 시작하신 분이 단기간 내에 그냥 막 이렇게 막 매출을 해가지고 어떤 직급을 가는 것보다 좀 이렇게 내실 있게 좀 이렇게 어떤 이렇게 3개월, 6개월 안에 이렇게 구조를 만들어서 여러분들께서 이렇게 첫 직급에 도전하는 모습을 보여주는 게 필요하다고 생각해요. Bu yüzden bu işe yeni başlayan biri kısa vadede çok iyi sonuçlar almak istediği için varını yoğunu koyup hemen bir kariyere gitmesindense 3 ay ile 6 ay arasında kendi tüketici grubunu, girişimci grubunu sağlam adımlarla ve istikrarlı bir şekilde oluşturup bu şekilde gittiğinde çok daha temelleri sağlam bir grup oluşacağını düşünüyorum. 여러분들 세일즈 마스터는요, 어떻게 보면은, 우리가 보름에 250만, 250만, 또 보름에 250만, 250만. 그래서 한 달로 따지면 1000만 포인트예요. Hı. Yani sizler Sales Master'lığı düşündüğünüzde aslında 15 gün içerisinde sağda 2,5 milyon, solda 2,5 milyon. Yine diğer 15 gün için, bir ay için düşününce diğer 15 gün içerisinde ise yine sağ 2,5, sol 2,5 dediğinizde toplam ayda 10 milyon puan yapıyor. 그래서 한 달에 1000만 포인트가 뜨시는 분, 1000만 포인트가 이렇게 올라와야지 내가 세일즈 마스터를 유지하는 거예요. Yani toplam olarak bir ayda 10 milyon puan çıkması gerekiyor ki ben bir Sales'i otomatik olarak koruyan biri olayım. 그 정도 하려고 하면요, 이렇게 좌측에 50명, 우측에 50명, 이 정도의 소비자가 있어야지 이 세일즈 마스터 매출이 뜬다고 저는 생각해요. Tabii ki bunu oluşabilmesi için de sağda minimum 50 kişi, solda minimum 50 kişi olması gerekiyor ki sizler bu oluşumu rahat bir şekilde yakalayın. 그런데 이제 여러분들 이렇게 50명, 50명, 그럼 100명이잖아요. 100명의 소비자를 만들어내면 너무 숫자가 많으니까 엄두가 나니까 이제 못 하시는 분이 되게 많은 것 같아요. Tabii ki sağda 50, solda 50 derken toplamda 100 olması çok fazla bir sayı olarak gözüktüğünden dolayı bunu yapamayan kişiler de var. 그 100명의 소비자를 갖다가 내가 다 이렇게 만드는 게 아니에요. Tabii ki ilk olarak sağınızda 50, solunuzda 50 toplam 100'ü düşündüğünüzde yani bunun hepsini tek başınıza siz yapmıyorsunuz. 그 100명의 소비자 중에서 여러분들께서 15%, 그러니까 15명만 여러분들이 만드시면 돼요. Yani 100 kişinin içerisinde siz 15 kişisini bile bizzat tanıyıp üye yaptığınızda yeterli. 그래서 여러분들께서 좌측에 7명, 우측에 7명만 소비자를 만들면 결국 이제 이게 제가 볼 때는 한 6개월 정도만 관리하면 충분히 좌측에 50명, 우측에 50명의 소비자가 만들어서 여러분들은 세일즈 마스터를 유지하는 사람이 된다고 생각해요.
Bu yüzden sizler sahanızda toplam 15 kişi yaptığınızda ve bunu 6 ay boyunca düzenli olarak yönettiğinizde bu kişiler sayesinde sağınızda 50, solunuzda 50 kişi çıkacağını, toplamda 100 kişi olacağını, çok olma olasılığının yüksek olduğunu düşünüyorum. 결국 이 애터미 사업은요, 한 명의 소비자를 잘 관리하면요, 그 사람이 앞으로 1년이 지나면 그쪽에 그 한 명에 의해서 잘 관리하면 100명의 소비자도 만들 수 있는 게 애터미 사업이에요. Bu yüzden Atomi işi içerisinde eğer ürünleri kullanan bir tüketici varsa ve siz bu tüketiciyi gerçekten iyi bir şekilde yönetirseniz o kişiyi yönetmenizle bir yıl sonunda o kişi sayesinde bile 100 kişi üye yapabilirsiniz. 물론 뭐, 한 명의 소비자를 잘 관리한다고 해서 100명이 나오는 건 굉장히 어렵죠. 그렇지만, 한 명의 소비자를 잘 관리해서 그분이 이렇게 애터미 제품을 써보고, 어떤 그 2, 3개월 안에 효과를 보면, 분명히 이제 그분은 제품을 갖다가 또 재구매하고, 그 다음에 또 자기 주변에 있는 사람한테 알려서 소비자가, 숫자가 늘어나는 것, 그건 한국도 그렇고, 튀르키예도 그렇고, 전 세계 모든 나라에서 확인한 거예요. Tabii ki burada bir kişi sayesinde 100 kişinin oluşması oldukça zor gibi gözükebilir. Ama burada amaç ürünü iyi kullanan bir tüketiciyi iyi yönettiğinizde o da bu ürünleri birkaç ay düzenli olarak kullandığında kesinlikle çevresindeki insanlara bunu anlatacaktır. Aynı şekilde de aynı yönetimi onlara uyguladığınızda da insan sayısı bir kişi sayesinde oldukça artacaktır. Bu yöntem ister Kore olsun ister Türkiye olsun fark etmeksizin oldukça iyi işler. 그래서 여러분들께서 지금 한 명의 소비자를 갖다가 잘 관리하는 게 굉장히 중요해요. Bu yüzden sizlerin bir tüketici de olsa onu çok iyi bir şekilde yönetmeniz oldukça önemli. 그래서 한 명의 소비자가 애터미 앱솔루트 화장품을 쓰고 내 피부가 개선되면 그분이 그냥 조용히 자기 혼자만 쓰겠어요? 자기 주변에 있는 사람한테 이야기를 한다는 거죠. 그러면 진짜 1년 안에 자기 주변에 있는 사람들이 저는 한 최소 10명에서 20명의 소비자는 더 늘어난다고 볼 수 있어요. Bir tüketicinin absolut set kullanıp cildi tamamen değiştikten sonra bu kadar tatmin olmuşken sessizce ürünleri kullanmaya devam etmez. Kesinlikle çevresindeki bu kişilere kullandığı ürünle ilgili övgüler yağdıracak ve bunun ne ürün kullandığı ile ilgili aslında şeyler söyleyecektir. Böyle olduğu durumda ise sadece bir kişiden bile bir yıl içerisinde en az 15-20 kişi o kişinin çevresinde olan kişide etkilenir ve sisteme katılırlar. 그러면 우리 애터미 박한길 회장님께서 이렇게 오토 판매사랑 그 이렇게 영상에서 이야기한 것 같이 좌측에 50명, 우측에 50명의 소비자를 갖다가 만들 수 있어요. Ancak böyle olduğu durumda da Parkangil'in Otosales Master eğitiminde söylediği gibi sizin sağınızda 50 kişinin solunuzda 50 kişinin olması sizin bu kariyeri oldukça rahat korumanızı sağlar. 그러면 여러분들께서 이렇게 세일즈 마스터를 갖다가 여러분들께서 애터미 사업 시작한 지 6개월, 1년 안에 다 모든 분들이 이렇게 세일즈 마스터를 유지할 수 있어요. Bu yönteme devam ettiğinizde bu işe başladıktan sonrası 3 ay 6 ay içerisinde atomik kariyer olan Sales Master'a hepiniz ulaşabilirsiniz. 야, 그렇게 해서 내가 막 이렇게 액티브 있게 이렇게 움직여가지고 내가 이렇게 세일즈 마스터를 유지하는 사람이 되면 이렇게 내 좌측, 우측에서 내 파트너들이 그걸 그대로 복제한다는 거예요. Sizler oldukça iyi hareket eder, planlı bir şekilde hedeflerinizi gerçekleştirirseniz siz Thales Master olduktan sonrasında sizin ekibinizde bulunan partnerler de sizlerle aynı seviyeye gelmek için sizin hareketlerinizi çoğaltırlar, kopyalarlar. 내가 열심히 뛰는 모습을 갖다가 내 파트너들이 이제 복제를 하게 되면 내 그룹은 막 배가의 논리에 의해서 이제 커지게 돼요. Benim sıkı çalıştığım görüntüyü partnerlerime gösterir ve onlar da bu şekilde aynı hareketleri kopyalarlarsa o zaman siz az sayıda olsanız bile gücünüz yüzlerce kata çıkabilir. 여러분들께서 그래서 어떻게 보면은 이제 그 내가 세일즈 마스터를 유지하고 그다음에 내 좌측 우측에서 세일즈 마스터를 유지하는 사람이 한 명 한 명 최소 한 명 한 명 이렇게 나오기만 하면은 여러분들은 진짜 어떻게 보면 애텀에서 거의 완벽한 성공이에요. Hı. Sizler Sales Master'lığı koruduğunuz, sizin sağınızda ve solunuzda bir kişi, solunuzda bir kişinin de düzenli olarak Sales Master'lığı koruduğu durumda sizler gerçekten Atomi'de iyi bir oluşuma, güvenli bir oluşuma sahip biri olursunuz. 그 정도 하신 분들은요, 제가 보기에는 거의 한 2년 정도만 흐르면 여러분들께서 애터미의 5번째 직급 로얄 마스터까지 올라갈 수 있어요.
Böyle çalışan ya bu stratejiyle çalıştığınızda 2 yıl boyunca gerçekten sıkı çalışsanız 2 yılın sonunda Atomi'nin yüksek kariyerlerinden biri olan Royal Master seviyesine ulaşırsınız. 로얄 마스터만 가더라도요. 한국 돈으로 거의 한 달에 2천만 원, 3천만 원 받아요. Hı. Sizler Royal Master seviyesine bile ulaştığınızda e, Mission Onni dallar sıcak. Yazacak ayda ne kadar kazandığını Kore'de bir Royal Master'ın. 여러분들 뭐 그 정도만 되면요. 진짜 어마어마한 성공이고 티리키에서도 아마 뭐 거의 최상위의 부자가 될 수 있는 그런 돈이라고 저는 생각해요. Bu gelir sizin zengin olarak yaşamanızı sağlayacak iyi bir gelir olur ve bu gelir aslında Türkiye'ye de sahip olduğunuzda Türkiye'nin belki de hani iyi zenginleriyle iyi Türkiye ekonomisine göre ayda çok rahat geçinen bir zengin olursunuz. 여러분 뭐 저기 지금 벌써 이렇게 우리 준 라인에서 그런 분이 지금 한 분 정도는 뭐 나온 거로 제가 알고 있어요, 지금요. 네. Şu an böyle bir parayı kazanan biri zaten Cun'un ekibinde hali hazırda bir kişi de olsa var. 여러분 뭐 어떤 분은 지금 갔단 말이에요. 그렇기 때문에 다 똑같은 마케팅 플랜, 똑같은 제품으로 누구는 그 위치까지 갔거든요. 그렇기 때문에 뭐 여기 티리키에 있는 분들 뭐 다 모든 분들 저도 작년에 티리키에 갔다 왔는데 티리키 분들은 굉장히 이렇게 똑똑하시고 그리고 또 이렇게 목표가 있고 열심히 하시는 분들을 제가 봤기 때문에 다 가능하다고 생각해요. Ya şu an tabii ki böyle bir örneğin olması mevcutta aynı kazanç planı, aynı ürünlerle bir kişinin bu hedefe ulaştığını ve ulaştığını ve ulaşabildiği için de diğer insanların da bu hedefe rahatlıkla ulaşabileceğini gösterir. Geçen sene Türkiye'yi ziyaret ettim. Türkler gerçekten çok akıllı, çok tutkulusunuz ve yani hırslı olduğunuz için istediğiniz her şeye ulaşabilirsiniz. 특히 이제 제가 오늘 뭐 우리 애터미 앱솔루트 화장품에 대해서 간단히 설명드리면요. 우리 애터미 앱솔루트 화장품 전 seke에서 가장 좋은 화장품이에요. Ve bugün tekrar idrak ettiğim bir bilgiyi daha sizinle paylaşmak istiyorum. Atomi'nin Absolute serisi gerçekten dünyadaki en iyi kozmetik ürünü. 이 화장품이 어느 정도 화장품이냐면요. 그 전 세계 콜마, 전 세계에서 어떻게 보면 화장품을 가장 잘 만드는 콜마가 있는데 콜마에 있는 모든 기술이 다 들어가 있는 화장품이에요. Bu nasıl bir kozmetik ürünü derseniz şu an dünyadaki aslında en yüksek markaların ürünlerini üreten dünyadaki en iyi üretim tesislerinden biri olan Kolmar Korea'nın ürettiği Kolmar Korea'da üretilen ve sadece üretilmekle kalmayıp bütün şirketin bütün teknolojisinin bir ürününde barındırdığı bir kozmetik ürünü. 예를 들어서 일본에 가면요. 시세이도 화장품이 있어요. 그 화장품보다 우리 애터미 화장품이 훨씬 좋아요. Ama Japonya'ya gittiğinizde Celica denen bir kozmetik serisi var. En üstlerde olan, en üst segmentte olan bir kozmetik serisi olsa da Atomin Absolute serisi bundan çok çok daha iyi. 시세이도 화장품도 일본 콜마에서 만든 화장품이에요. Şisel denen ürün de yine Japonya'da Kolmar'da üretilen bir ürün. 그 시세이도 화장품에 덧붙여가지고 시세이도 화장품보다 왜 애터미 화장품이 더 좋으냐면요. 시세이도 화장품에다가 한국 원자력 연구원의 고순도 정제 기술이 들어간 게 우리 애터미 화장품이에요. Tabii ki bu ürünün de iyi olmasını sağlayanlardan biri ise yine Atomi'nin ürünlerin içerisinde yer alan teknolojilerden aslında bazılarının teknolojinin o kozmetiğin içerisinde yer alması. 그래서 막 흡수력 좋죠. 우리 애터미 화장품 흡수력 좋죠. 그 다음에 피부 재생되죠. 예? 그 다음에 또 미백 되죠. 그 다음에 또 노화 방지 되죠. 그 다음에 또 디에이징이 되는 전 seke에서 유일한 화장품이라는 거예요. Ama Atomi'nin aslında serisi bundan çok çok kat daha üstün olarak üretilmiş. Yaşlılıktan aslında cildinize çok iyi emilen, cildinizin her sorununa çözüm bulabilen, aydınlatma, lekeden, yaşlanma ve kırışıklığa karşı aslında sizin cildinizi eski yaşlardaki cildinize döndüren mükemmel ham maddeler ve teknolojiler içeriyor. 그래서 여러분들께서 어떻게 보면요, 티리키에서 이 애터미 앱솔루트 화장품만 여러분들이 잘 활용해서 이렇게 여러분들이 소비자를 구축하고 그 소비자를 철저히 관리하고 그렇게만 하더라도 여러분들께서 이 티리키에서 저는 애터미에 성공할 수 있다고 생각해요.
Bu yüzden Türkiye'de bulunan sizler Atomi'nin Absolut serisini iyi bir şekilde kullanır. Daha sonrasında bunu tanıtır. Kullanan tüketiciler oluşturur ve o tüketicileri iyi bir şekilde yönetirseniz çok oldukça basit bir şekilde başarılı olacağınızı düşünüyorum. 그래서 여러분들께서 이 앱솔루트 화장품을 갖다가 여러분들이 직접 구매를 하셔가지고 여러분들이 한번 이렇게 정성껏 한번 써보세요. Bu yüzden hala kullanmadıysanız bir kez Absolut setini satın alın ve iyi bir şekilde kullanın. 우리 애터미 사업은요, 먼저 내가 제품을 애용하지 않으면 특히 이제 화장품 같은 건 내가 애터미 화장품을 써보고 내 피부가 개선돼야지 우리가 사업이 잘 될 수 있어요. Bu Atomi işini yaparken öncelikli olarak işimiz ürünleri iyi bir şekilde ilk olarak bizim alıp kullanıp etki görmemiz gerekiyor. Özellikle Absolut serisini alıp düzenli kullandığınızda cildinizin nasıl değiştiğini şahitlik edeceksiniz. 주변에 있는 분들이 여러분들 피부를 보고, 그전에는 피부가 별로였는데 갑자기 피부가 좋아지면 당연히 주변에 있는 분들이 여러분들한테 관심을 보인다는 거죠. Düzenli kullanım sonrasında belki cildinizde sorunlar olan, belki eskisi kadar cildiniz sağlıklı görünmeyen biriyken düzenli kullandıktan sonrasında cildinizin sağlıklı görünmesi ve sorunların giderildiğinde çevrenizdeki insanlar siz bir şey demesiniz bile cildinize ne yaptığını soracak, kendi cildinize ne yaptığınızı soracaklardır. 그래서 여러분들께서 애터미 앱솔루트 화장품을 써보고 한 두 달만 쓰면 여러분들 피부가 개선되기 때문에 주변에 있는 분들이 이렇게 굉장히 좋은 이렇게 갑자기 이제 관심을 보인다고 저는 생각해요. Bu yüzden Atomin Absolute serisini bir iki ay düzenli kullandığınızda sizin cildinizin tamamen değiştiği, sizin zaten üründen tatmin olduğunuz ve çevrenizdeki insanların da sizin cildinizdeki değişimi fark ettiği bir şey yaşarsınız. 주변에 있는 분들한테 이제 이렇게 여러분들 얼굴을 보여주고 그런 다음에 이제 이렇게 화장품을 쓰도록 이제 권유를 하고 그런 다음에 이제 주변에 있는 분들이 화장품을 갖다 잘 쓸 수 있게 여러분들이 관리하고 그런 가운데서 여러분들께서 이렇게 애터미 사업 하는 이유를 설명해서 이렇게 이 애터미로 초대하면 된다는 거죠. Değişen cildinizi insanlara gösterip neden değiştiğini anlatarak o insanlara ürün denetip o insanların ürün kullanan bir tüketici olmasını sağlarken sağladığınız o aşamada Atomi'yi neden yaptığınızı, Atomi'nin nasıl bir iş olduğunu yavaş yavaş anlatarak o kişilerin de sisteme katılmasını sağlayabilirsiniz. Yani bu odaklı bu aşamalardan geçerek bu işi yaparsanız başarılı olursunuz. 그래서 여러분들께서 애터미 사업 어렵다고 생각하지 말고 어렵다고 생각하시면 안 돼요, 이건요. 이건 될 수 있다. 나는 성공할 수 있다. 이런 긍정적인 마음을 가지고 이렇게 사업을 진행해야 된다고 생각해요. Bu yüzden Atomi işini yaptığınızda bu iş zor ben yapamam diye düşünmemelisiniz. Atomi işi oldukça kolay olduğundan dolayı ben yapabilirim bu zaten olacak diye düşünmeli ve olumlu bir zihniyete sahip olmalısınız. 그래서 여러분들 얼마든지 가능하고 여러분들 뭐 여러분들 지금 뭐 애터미 사업 다 지금 티리케에서 하시는 분들 다 애터미에 성공하기 위해서 지금 사업하는 거거든요. 그래서 여러분들 뭐 이 애텀이 성공할 수 있다 이렇게 생각하고 그리고 또 이제 이렇게 꼭 기간을 정해가지고 내가 언제까지 해서 내가 이렇게 판매사를 유지하는 사람이 되겠다. 그래서 티리케 같은 경우에는 제가 볼 때는 1년이면 될 것 같아요. 1년. 1년이면 내가 판매사를 유지하는 사람이 될 수 있어요. Bu yüzden sizler de bu işte başarılı olabileceğinizi düşünerek bu işte ne kadar sürede başarılı olabileceğinizle ilgili bir zaman belirlemelisiniz. Türkiye'de bu işi yapan sizler için hedef belirlediğinizde ve sıkı çalıştığınızda olacak çok iyi bir pazar. Bu yüzden hedef belirlemeli. Başladığınız andan itibaren ne zaman Sales Master olacağınızı düşünmelisiniz. Oto Sales Master olacağınızı düşünmelisiniz. Bana göre Türkiye pazarında bugün başlayan ve sıkı çalışan biri bir yılın sonunda Oto Sales Master seviyesine ulaşır. 예를 들어서 올 1월 달에 사업을 진행하신 분이면 지금 좀 뭐 이제 소비자가 좀 있을 거 아니에요. 그럼 빨리 내가 이렇게 좌측에 50명, 우측에 50명을 갖다가 빨리 만드셔야 돼요. 그래서 내가 열심히 뛰면 돼요. 좀 전에 제가 이야기한 대로 열심히 뛰면은 충분히 이렇게 50명, 50명 만들 수 있거든요. 그러면 이제 매출이 막 뜨죠. 매출이 막 뜨기 때문에 충분히 내가 세일즈 마스터를 유지할 수 있는 사람이 되는 거예요. Diyelim 1 Mayıs'ta işe başladınız ve 1 Mayıs'ta işe başladıysanız şimdiye kadar en azından birkaç tane de olsa tüketici grubunuzun oluştuğu anlamına gelir. Sıkı çalışan biriyseniz sizin yapmanız gereken çok daha iyi bir şekilde çalışarak, hızlıca koşturarak sağınızda 50 kişi, solunuzda 50 kişi yaparak hızlı sürekli olarak otosal yani Sales Master'lığı koruduğunuz bir grup oluşumu yakalamalısınız. 그리고 또 여러분들께서 좀 유의할 점은요. 여러분들 좀 이렇게 내 좌측 우측에 있는 파트너분들한테 좀 이렇게
어, 내 이익 중심으로 하지 말고 내 파트너, 좌측 우측에 있는 파트너 중심으로 이렇게 사업을 진행하는 게 중요하다고 생각해요. Ve bu 파트너 iş 중심으로 사업을 진행해야 돼요. Ve bu işte büyümenin aslında püf noktalarından biri ise sizin tabii ki bu işi yaptığınızdan dolayı bir sağ grubunuz ve sol grubunuz, bunların içerisinde de sizlerle beraber çalışan partnerleriniz olacaktır. Ki bu işi yaparken kendi aslında iyi kazancınızı düşünmeyip, kendi aslında iyiliğinizi düşünmeyip, partnerlerinize göre aslında partnerlerinizin büyümesi ve onların daha iyi başarılı olması için çalışmalısınız. Partnerinizin başarısını düşünmelisiniz. Ana püf nokta bu. 그래서 여러분들께서 후원 수당을 갖다가 이렇게 내 중심으로 맞추는 것보다는 내 파트너 중심으로 이렇게 맞춰주는 게 더 이제 결국은 내가 사업이 더 잘 되는 방법이라고 저는 생각해요. Kendi kazancınızı, kendi aslında karınızı düşünmektense partner açısından düşünmek ve onların büyümesini sağlamak size uzun vadede çok daha büyük başarı getirir. 그래서 우리 애터미 사업은요, 좀 이렇게 내가 손해를 봐야 돼요. 내가 손해보고 파트너 중심으로 하고, 근데 내가 지금은 손해를 보지만 결국 내 파트너가 잘 되면 내가 더 크게 성공하기 때문에 결국 나중에 더 이익을 보는 거예요. Aslında Atomi'nin temel mantığı, sizler ilk başta bir iyilik yaptığınızda karşılık almasanız bile sürekli olarak iyilik yapmaya devam etmelisiniz ki tabii ki iyilik yaptığınız dönemde zarar uğradığınız dönemler olabilir. Yani üzüldüğünüz, kalbinizin kırıldığını, belki iyilik yaptığınız kadar karşılığını alamadığınız dönemler olabilir. Ama bunları partnerinizin iyiliği için yaptığınızda uzun vadede yaptığınız iyilikler size geri döner. 그리고 내 파트너를 소중하게 생각해야 돼요. 소중하게. 우리 뭐 사원에도 나와 있잖아. 영혼을 소중히 여긴다고. 그래서 영혼을 소중히 여긴다는 건 결국 이제 내 파트너, 사람을 so중하게 여긴다는 얘기거든요. 그래서 파트너를 소중하게 생각해야 돼요. Ve bizler partnerimizi çok kıymetli olarak görmeliyiz. Onlara önem vermeliyiz. Yine şirketin mottosunda yer alan ruha değer ver aslında mottosuna da uygun bir şekilde işimizi bu kurallara göre yönetmemiz gerekiyor. Partnerin bizim için çok önemli olduğunu ve çok kıymetli olduğunu, ona da değer vermemiz gerektiğini hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamalıyız. 그런데 이제 파트너만 소중하게 생각하는 것뿐 아니라 스폰서도 소중하게 생각해야 돼요. 스폰서도 존중해주고 소중하게 생각하셔야 돼요. Ve tabii ki sadece partnerimizi değil, ruha değer ver kısmında böyle bir ibare, yani her ruha değer vermek anlamında olduğundan dolayı sponsorumuz da bizle beraber çalışan, bizlerin aslında ayak uyduran biri olduğundan dolayı sponsora da değer vermemiz ve onu önemli biri olarak görmemiz gerekiyor. 스폰서 때문에 내가 애터미를 알게 됐잖아요. 그죠? 그래서 스폰서를 존중해 줘야 돼요. 그리고 여러분들 뭐 이렇게 내가 잘 되면 내가 열심히 하면 스폰서가 돈을 벌어. 이제 이런 생각은 버리셔야 돼요. 이거는 우리는 다 서로 연결이 돼 있기 때문에 이거는 내 사업이거든요. 그래서 나만 열심히 하면 돼요. 나만. 그래서 스폰서의 도움을 받아서 내가 열심히 하면 된다. 이렇게 Hı, 말씀드리고 싶어요. Sizin açınızdan sponsor sayesinde böyle bir bilgiye sahip olduğunuz ve ondan bağımsız olarak bu bilgiyi kullandığınızda bir hayatınızı değiştirebilecek bir servete sahip olabilirsiniz. Bu yüzden sponsorunuza da her zaman saygı duymalısınız. Burada ben burada çalışıyorum ve benim sayemde üstteki sponsor kazanıyor gibi bir düşünceden sıyrılmanız gerekiyor. Bu sadece size zarar verir. Zaten sistem alt alta insanların dizilmesiyle oluşan bir sistem olduğu için bu durum çok doğaldır. Bu yüzden böyle düşünceleri kafanızdan atmanız gerekir. 그래서 여러분들께서 이렇게 스폰서나 파트너를 갖다가 미워하고 뭐 질투하고 어, 이렇게 안 좋게 생각하고 부정적으로 생각하고 이런 건 그러지 않았으면 좋겠어요. 그래서 그냥 우리는 다 뭐, 다 장단점이 있는 거거든요. 그래서 되도록이면 장점만 생각하고 서로 이렇게 존중하면서 이렇게 사업을 진행해야 될 것 같아요. Bu yüzden ister partneriniz ister sponsorunuz olsun, bunlar o insanlara küçük görmemeli, o insanları kıskanmamalı ve o insanların aslında yaptığı şeyleri çekememezlik gibi yapmamalısınız. Tabii ki her insanın iyi özellikleri olduğu gibi kötü özellikleri de olur. Bu sizin odaklandığınız yere göre değişir. Sizler iyi özelliklerine odaklanarak olumlu düşünmelisiniz. 그래서 여러분들께서요, 좀 이렇게 뭐 TDK가 됐던 아니면 한국이 됐던 지금 이렇게 좀 나름대로 성공하신 분들이 있잖아요. 그죠? 성공하신 분들을 갖다가 어, 그 한 사람을 모델로 삼아서 그 사람이 하는 대로 한번 이렇게 따라하는 것도 괜찮다고 저는 생각해요.
Şu an tabii ki sizler ister bu işi Türkiye'de yapın, ister Kore'de veya hangi ülkede yapmış olursanız olun fark etmez. Bu işe başlamış ve bu işte başarılı olmuş biri varsa sevdiğiniz, sizin tarzınıza uyan, başarılı olmuş birini rol model alarak o kişinin yolundan gitmeyi de hedefleyebilirsiniz. Onun yaptığı gibi hani yapabilirsiniz. 성공한 사람들의 특징은 어떠냐면요. 어떤 꿈이 있고, 목표가 있고, 그리고 또, 애터미 시스템에 잘 참여하고, 그 다음에 또 파트너를 존중하고, 스폰서를 갖다가 존중하고, 어, 그러면서 사업을 열심히 ha는 사람들이, 간절하게 하시는 사람들이, 성공한 사람들의 특징이라고 생각해요. Aslında çok fazla başarmış insan olsa da başarmış insanların ortak özelliklerini sıraladığımızda sisteme iyi katılan, ürünleri iyi kullanan ve meydan okumalar iyi bir şekilde yaparken partnerini değerli gören, sponsoruna saygı duyan ve bunu sürekli olarak istikrarlı ve oldukça tutkulu bir şekilde yapan kişiler başarmış kişiler oluyorlar. 그러면 여러분들도 지금 이렇게 애터미 사업을 하는 이유가 성공하기 위해서 하는 거거든요. 그렇기 때문에 그런 성공하는 모습을 그렇게 하시는 분을 갖다가 좀 이렇게 롤 모델에 있는 사람을 갖다가 따라 하면서 이 복제하면서 이렇게 사업하는 게 중요하다고 생각해요. Bizler de burada başarmak için varız ve hepimizin farklı hedefleri var ve bu yüzden başarılı olmak istiyoruz. Bu yüzden sizler de başarmış insanlar arasında size uyan ve sizin canınızın aslında kaynadığı birini rol model olarak seçip onun nasıl yaptığının, hangi yöntemleri kullandığını da aslında onu öğrenip onun yolundan da gitmek sizin işinize fayda sağlayacaktır. 그래서 여러분들께서 성공한 사람을 따라하는 게 중요하다. 만약 성공한 사람을 따라하지 않으면 결국은 자거나 이렇게 어떤 실패한 사람을 따라할 가능성도 있거든요. 그래서 이제 그런 걸 좀 유의해야 될 것 같아요. Bu yüzden sizin işinizi büyütmeniz açısından zaten başarmış insanların yolundan gitmek de sizin için çok güzel bir rehber olacaktır. Bu yüzden kendinizin aslında en iyi bildiğini düşünmeden, kendi yöntemlerinizin doğru olduğunu düşünmeden sadece başarmış insanların yolundan gitmek iyidir. Yoksa tam tersi olarak başarısız bir insanın da yolundan gidiyor olabilirsiniz. 그래서 아까도 제가 말씀드렸듯이 이제 여러분들에게 거대한 그룹을 만들어야 되는데 결국은 이제 한 사람의 힘은 그 이렇게 한계가 있는 거거든요. 그래서 내가 모든 걸 다 하려고 해서는 안 돼요. 한국에서도 보면 막 한 사람이 그냥 모든 걸 다 하려고 하는 조직이 있거든요. 라인이 있거든요. 이제 그런 데는 크게 이렇게 성장을 못 해요. 그래서 반드시 이렇게 내 산하에서 리더를 갖다가 키워야 된다. 그렇게 말씀드리고 싶어요. Bu yüzden toplantının başında söylediğim gibi sizin iyi özelliklere veya iyi bir çalışma planına sahip olmanız, sizin aslında tek başınıza lider olmanız, şu gruplar büyüdüğünde her şeyi sizin tek başınıza yapabileceğiniz anlamına gelir, yapmanız gerektiği anlamına gelir ve böyle olan gruplarda Kore'de aslında her şeyi tek başına yapan bir kişi varsa genelde bu gruplar bir süreden sonra dağılır. Bunları tek başına yapmamalı, sahip olduğunuz liderliği, bilgileri başkalarına öğreterek onların da sizler gibi çalışmasını sağlamalısınız. 앞으로 이제 제가 이야기 듣기로는요, 튀르키예 앞으로 이제 계속 이렇게 좋은 제품이 이제 런칭 될 예정이에요. Artık Türkiye'ye yani Türkiye pazarına sürekli olarak yeni ürünler girecek. 해모임도 뭐 올해 말 정도에 이제 이렇게 런칭이 될 예정이죠. Bu senenin sonuna doğru da Hemoim'in piyasaya sürülmesi planlanıyor. 전 세계에서 유일하게 면역력을 높여주고, 그 다음에 또 암 예방이 되는 NK셀을 갖다가 생성하고, 그리고 활성화시켜주는 그런 역할을 하는 진짜 굉장한 이렇게 건강기능식품이 해모임이에요. Bu da aslında dünyada aslında onaylanmış bir gıda takviyesi olan sizin bağışıklığınızı yükselterek hücreleri iyi bir şekilde yenileyen ve sizlerin bağışıklık sorunlarından kaynaklanan diğer hastalıkları, kanserli hücrelerin aslında yok edilmesi gibi birçok etkisi olan bir gıda takviyesi Hemoim. 해모임이 한국에서 가장 많이 팔리는, 대한민국 전체에서 가장 많이 팔리는 건강기능식품이에요. Hemoim Kore Cumhuriyeti'nde en çok aslında satılan gıda takviyesi ve en çok ihracatı yapılan gıda takviyesi. 자, 그렇기 때문에 그런 제품이 이제 이렇게 튀르키예에서 이제 올해 말에 이제 이렇게 런칭이 되는 거죠. Böyle güçlü bir ürün de Türkiye'de bu yılın sonunda piyasaya sürülecek. 그렇기 때문에 여러분들께서 지금 이렇게 바쁘게 이렇게 움직여야 된다고 저는 생각해요. İşte bu piyasaya sürülmeden önceki dönemde sizlerin oldukça aktif bir şekilde hareket etmenizi umuyorum. 지금 여러분들 주변에 있는 분들은 다 지금 이렇게 노동 수입에 지금 의존하고 있어요. 그냥 내가 이렇게 일을 해서 그냥 그달 그날 그냥 월급 받는 거, 그냥 매일매일 벌어서
하는 거. 이제 이거는 뭐 나중에 결코 부자가 될 수가 없는 거거든요. Ya sizin çevrenizdeki çoğu insan belki de hepsi bir yerde çalışıyordur, çalıştığı zaman para alıyordur. Yani hepsi işçilik geliriyle çalıştığında bedenini zaman için kullandığında aslında para kazanan kişilerdir. Böyle kişiler ne kadar çalışırsa çalışsın zengin olamazlar. 일정한 기간 동안 내가 일을 해서 내 멤버십이 구축이 되고, 그 다음에 계속 이렇게 돈이 들어오는 시스템 소득. 내가 잠을 자는 동안에도 수입이 되는 소득. 이게 바로 애터미 소득이에요. Hı. Ama sizlerin belli bir zaman ayırdığı bu zaman içerisinde yani belli bir zamanda zaman yatırımı yaparak sağ ve sol gruplarınızı oluşturduğunuz bu kendi sisteminizi oluşturduktan sonrasında sizde buradan aslında bir sistem geliri gelen siz uyuduğunuzda bile size para kazandıran bir sistemi yaratabilirsiniz. 전 세계에서 가장 좋은 제품을 갖다가 가장 낮은 가격에 판매를 하는 회사. 그게 바로 애터미. 그래서 남한테 피해 주는 게 전혀 없다는 거예요. Yani çok kaliteli ürünleri uygun fiyatlara satan ve dünyada böyle yapan başka bir strateji, böyle stratejiye sahip başka bir firma olmayan, Atomi gibi başka bir firma olmayıp da size hiçbir şekilde zarar vermeyen başka bir şirket yok. 애터미 사업하면서 내가 큰 돈을 투자하는 것도 아니고 무자본으로 이렇게 사업을 시작해서 내 주변에 있는 사람, 여러분들 주변에 있는 사람하고 같이 더불어서 이렇게 성공할 수 있는 회사가 바로 애터미예요. Bu işe başladınız diye büyük bir sermaye gerektirmeyen, zaten kullanmanız gereken ürünleri değiştirdiğiniz, ürünleri sevdikten sonrasında neyse çevrenizdeki insanlara tanıtarak büyük paralar kazanabildiğiniz bir iş Atomi. 그래서 여러분들께서 애터미 사업을 이렇게 알아서 이렇게 누구에 전달해서 하시는 여러분들은 큰 행운이라고 저는 생각해요. Bu yüzden biri sayesinde Atomi'yi öğrendiyseniz, biri sayesinde bu bilgi size iletildiyse gerçekten siz çok şanslısınız. 여러분 애터미 만나면 또 굉장히 행운인데, 또 이렇게 굉장히 열심히 뛰는 이렇게 준, 미선, 스코 이 라인에서 또 사업하는 여러분도 또 이렇게 행운이라고 저는 생각해요. Evet. Tabii ki Atomi denen bu bilgiye böyle erken zamanda sahip olmanız da bir şansken tabii bunların aslında sahip olduğunuz bu bilgiyi böyle sıkı çalışan bir grupta Royal Master, Jun ve Mission Star Master Score'nun böyle sıkı çalışan bir grupta bu işi yapıyor olmanız da ayrı bir şans. 여러분들 그래서 이렇게 훌륭한 회사를 만났고, 그리고 또 훌륭한 이렇게 스폰서를 만났기 때문에 여러분들은 티리키에서 전 세계 글로벌 사업이 가능한 이 애텀에서 성공할 수 있다고 저는 생각해요. Bu yüzden siz mükemmel bir şirket, aynı zamanda bu mükemmel şirketle ilgili işleri çok güzel yapan bir sponsorlarla tanıştığınızdan dolayı ve Türkiye pazarında olduğunuz için bu işe sıkı şekilde asıldığınızda oldukça hızlı başarılı olacağınıza inanıyorum. 그래서 여러분들께서 이렇게 꼭 목표를, 꿈과 목표를 가지고 이렇게 3개월, 6개월 안에 나는 애터미의 첫 직급 세일즈 마스터를 유지하겠다. 이런 목표를 가지셔야 된다는 얘기예요. Bu yüzden sizler de bu işle ilgili bir hedefe sahip olup yani işe başladıktan sonra hedefinizi belirleyip ben 3 ay içerisinde 6 ay içerisinde Sales Master kariyerine ulaşacağım deyip böyle bir karar alıp bu şekilde iş yapmalısınız. 그리고 여러분들께서 내가 손해보는 마음으로 내 좌측에 두 명, 우측에 두 명, 반드시 리더를 길러서 그분을 갖다가 세일즈 마스터를 유지하게 해야 된다는 거예요. Ve sağınızda iki yani siz bu işi yaptığınız süre boyunca sağınızda iki solunuzda iki partneriniz olmak üzere ben iyilik yap yani iyilik yaptığınız ve karşılığını hemen beklemediğiniz belki iyiliğinize karşılık alamadığınız şekilde çalışarak o kişi sizin partnerlerinizin de Sales Master'lığı düzenli olarak koruması için çalışmalısınız. 그러면 여러분들께서는 진짜 어떻게 보면 애텀에서 완벽한 성공자가 돼서 진짜 여러분들의 운명, 그다음에 여러분들의 가족의 운명, 그리고 또 여러분들한테 가장 so중한 여러분들의 자녀의 운명까지 바꿀 수 있는 게 바로 우리 애터미 사업이라고 생각해요. Bunu sabrederek istikrarlı bir şekilde yaptığınızda kendi geleceğinizi, ailenizin şimdiki zamanını ve kendi çocuklarınızın geleceğini değiştirebileceğiniz mükemmel bir yapıya, gelir yapısına sahip olursunuz. 저는 한국에 있지만 저도 여러분들 갖다가 이렇게 한국에 있지만 최대한 후원하려고 생각하고 있고, 또 우리 위에 있는 스폰서들이 여러분들 갖다가 TDK 있는 여러분들 갖다가 적극적으로 후원할 거고, 그래서 여러분들 이렇게 앞으로 열심히 뛰셔서 다 같이 우리 같이 이렇게 성공의 그날까지 최선을 다했으면 합니다. 네, 여러분들 오늘 수고하셨습니다.
Sizleri Türkiye'de, ben Kore'de olmuş olsam da sizlerin başarısına çok daha fazla nasıl destek olunabilir diye ben ve sizin sponsorlarınız ellerinden gelen her şeyi yapıp sizlerin başarısının üzerine oldukça titiz bir şekilde titriyor. Bizler bu şekilde sizlerin de başarılarını her zaman destekleyeceğimizden dolayı hep beraber oldukça sıkı şekilde çalışarak hepinizin zengin ve başarılı olduğu o güne hızlı bir şekilde kavuşmamızı umuyorum. Benim diyeceklerim buraya kadardı. Teşekkür ederim diye. 네, 네, Tamam. 수고하셨습니다. 네.